Welcome again to Yamuhe TV. This is a daily job advertisement. Now let's go for 18th February 2026. 10 job online. Muhawe ikaze kuri Yamuhe TV. Imyanya 10 niyo yashyizwe ku isoko kuri uyu wa 18 Gashyantare 2026. Muri iyo myanya hariyo iyo mu Rwanda, muri East Africa ndetse no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye. Hanyuma turagenda tugaragaza umushahara ndetse n'ibindi bisabwa kugira ngo ubashe kuba wakwaprayinga kuri uyu mwanya. Reka dutangire rero ku mwanya wa mbere. Umwanya wa mbere, yes, ni mu kigo cya Alliance for Green Revolution in Africa AGRA. Hanyuma title y'umwanya cyangwa se umwanya ukenewe ni Technical Field Program Manager. Uyu ni umwanya washyizeho ku uyu munsi ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 2026. Ibisabwa no kuba ufite bachelor cyangwa masters mu bijyanye na agriculture, agronomy, rural development cyangwa se ibindi bifitanye isano nabyo. Hanyuma umushahara rero, umushahara ni hagati ya 1,800,000 ndetse na 3,200,000. Aya ni amafaranga mbumbe. Hanyuma deadline yo kurangiza gukora application ku itariki 3 z'ukwezi kwa 3 2026. Nkuko muri kubibona ni akazi kabaye posted ku itariki 18 Gashyantare 2026. Hanyuma ushaka amakuru arambuye wasura Job in Rwanda, hanyuma ukaba wakora application. Uburambe ni hagati y'imyaka 3 n'5. Ku mwanya wa kabiri hari iki kigo cya Ritiko Rwanda Interlink Transport Company, ni kikorera i Kigali. Umwanya w'akazi ni Chief Transport Operation Officer. Hanyuma ibisabwa kuri uyu mwanya no kuba ufite bachelor cyangwa se masters muri transport management, logistics, business administration. Kuba ufite bachelor bisaba kuba ufite na experience y'imyaka 5. Hanyuma kuba ufite masters, abafite bachelor ni experience y'imyaka 7, naho ufite masters ni experience y'imyaka 5. Deadline rero cyangwa se bijyanye n'umushahara, umushahara ni hagati ya 2,500,000 ndetse na 4,000,000 n'amafaranga mbombi batarakuramo umusoro. Hanyuma deadline yo kurangiza gukora application ni ku itariki 27 Gashyantare 2026. Akanako nakazi kabaye posted uyu munsi ku itariki 18. Ushaka amakuru arambuye sura Job in Rwanda. Ku mwanya wa gatatu cyangwa se akazi ka gatatu kari muri GS Rwanda. Iyi ngiyi akaba ari German Development Corporation, ikorera i Kigali. Umwanya w'akazi ni internship position. Iyi ni internship. Hanyuma kugira ngo ubashe kwa applyinga ni umunyeshuri uri mu mwaka wa gatatu cyangwa se umwaka wa 4 urangije vuba, cyangwa se ufite bachelor degree mu bijyanye na development, ICT cyangwa se engineering. Hanyuma rero umushahara ni hagati y'200,000 n'200,000 ku kwezi. Deadline yo kurangiza gukora application ni ku itariki 3 z'ukwezi kwa 3 2026. Hanyuma rero naho sura Job in Rwanda. Niba uri umunyeshuri urangije vuba ahangaha, aya ni amahirwe yawe yo kugira ngo ubashe kuba wabona cyo bita occupation. Umwanya wa 4 w'akazi kashyizweho ni muri Mantis Kivu Marina Bay Hotel. Umwanya, yes, intenda opportunity. Deadline ku itariki 28 z'ukwezi kwa 2026. Iri ni isoko. Hanyuma ku mwanya wa 5 haraza iki kigo cya Rising Academy. Rising Academy, umwanya w'akazi ni muri Africa. Umwanya w'akazi Remote Africa Education Program Officer. Hanyuma rero kuba ufite bachelor cyangwa se masters muri education, pedagogy, curriculum development, wemere kwaparenga kuri uyu mwanya. Umushahara ni hagati y'800,000 ndetse na 1,500,000. Deadline iri mu kwezi kwa 3 2026. Sura risingacademy.com jobs ubundi ukurure amakuru arambuye. Hari umwanya muri Africa Party. Umwanya ni marketing. Ibisabwa no kuba ufite bachelor muri marketing, business administration, sales management. Umushahara ni hagati y'900,000 na 1,500,000. Deadline nayo iri mu kwezi kwa 3. Sura rwandajob.com kugira ngo ubashe kumenya amakuru meza agezweho ndetse ubashe no gukora application. Umwanya wa 7 ni mu kigo cya Riz Talent Consulting. Umwanya w'akazi ni project consultant cyangwa se project consultant. Kuba ufite masters muri project management, MBA certification. Hanyuma rero umushahara wo ni rate biterwa n'icyo wakoze kuri consultants cyangwa se consultants. Deadline
mu kwezi kwa gatatu 2026, ariko hano umushahara ushobora kunegosiya kuko ukora ku isaha, ni hagati y'amadolari 50 n'amadolari 150 ku isaha. Sura rero rwandajob.com umenye makuru arambuye. Hariza umwanya wa Data Orbit Lab, n'umwanya w'akazi ni corporate trainer, kuba ufite masters cyangwa bachelor mu bijyanye na human resource management, education, organization development. Umushahara ni hagati y'700,000 na $1,300,000. Deadline nayo iri mu kwezi kwa gatatu 2026. Wasura rwandajob.com ukaba wakora application ndetse ukabita wabana n'andi makuru yisumbuyeho. Hakaza umwanya muri kigo cya BS4D kikikorera i Kigali. Umwanya w'akazi ni desktop engineer cyangwa se electron based. Kugira waprenge kuri uyu mwanya no ufite bachelor cyangwa masters muri computer science, software engineering. Hanyuma rero umushahara ni hagati ya $1,500,000 ndetse na $2,800,000. Deadline nayo iri mu kwezi kwa gatatu. Ushobora gusura rwandajob.com ukamenya makuru arambuye. Ku mwanya wa 10 haza Access System, inayikorera i Kigali. Umwanya w'akazi ni business development representative. Hanyuma ku bisabwa kuri uyu mwanya no kuba ufite bachelor muri business marketing sales cyangwa ibindi bifitanye isano nabyo. Hanyuma umushahara ni hagati y'600,000 na $1,100,000. Deadline nayo iri mu kwezi kwa gatatu 2026. Aya makazi kose ushobora gusura rwandajob.com ukaba wabona makuru meza ahagije cyane. Hanyuma rero nk'uyo tujya gusoza akazi tuba twapostinze, tugerageza kubaha inama z'umunsi ko ugomba gutegura CV neza na diplome zawe ndetse n'andi ma certification yawe yose. Tumaze kurebera hamwe imyanya yavuzwe haruguru yabaye posted uyu munsi ku itariki 18 z'ukwezi kwa 2026, yuko deadline izarangira hagati y'itariki 27 Gashyantare kugeza ku itariki 3 Werurwe 2026. Application yawe ugomba kwitegura muri rw'icyongereza, kandi ikindi tegura CV yawe. Ushaka makuru yimbitse kuri aka kazi kwa postinze, wasura jobinrwanda.com, rwandajob.com, risingAcademies.com, cyangwa se ugasura reliefweb.int/job. Aha hose ushobora kuhasanga amakuru y'akazi kashyizweho ku itariki 18 z'ukwezi kwa 2 2026. Nkuko twabibabwiye rero, dusubire muri video itaha ku munsi w'ejo tubagezaho akazi kazaba kashyizweho ku munsi w'ejo ku itariki 19 z'ukwezi kwa 2 2026. Icyo tugusaba ni gukora subscribe, gusharinga abandi iyi video, kubera yuko video ni buri munsi tubagezaho akazi kose kabaye posted kuri uwo munsi ku mbuga zigiye zitandukanye, mu bigo biri private ndetse n'ahandi hose na za internship, bishobora gufasha abantu bose kugira ngo babashe kubona uburyo bw'imibereho muri ubu gisi tugezemo ya technology. Komeza ubane natwe rero, dusubire muri video ikurikira.